Tai jun para moi ke help kuri ase de, moi ekla thaka la. Etu color pigeon ase, aro color pigeon toh olop lal thaka khan, bia khan toh ena alak ulai philai kena bhal khan hi jai kena kheti te lagabo. Toh moi ekla hwa para tai jun para moi ke help kuri ase. Aro etu khan sob sapha kuri philai kena dali toh aro kheti te loi jabo. Etu karne etu sapha kuri ase de. Mota la kukai dangor la. Moi pra toh uncle mati. Uncle bimar hoi kena Dimapur te treatment te ase. Toh aunty bi tate jai kena uncle sai ase. Toh moi takhan nimite etia kholar lagabole season ase. August date 15 over pra toh hoile kholar lagabole shuru hoi jai moikhan Yimkhiung manu khan toh. Toh thik kuti dhora toh hoile 18, 19, 20, 20 to 25 etu khan majot te ena thik kuti dhori koi. Toh etu karne thik etu timing te toh ekjun ekjun help kuribo napare na, nijor nijor laga kheti te nijor nijor laga kholar lagabole busy thake. Toh alak kam toh bishi moikhan khandan khan nohoile moikhan la bosti manu khan pra tai jun nathakile bi kheti khan te bishi help kuri ase. Bishi thanks de. Yimkhiung manu khan toh bishi bishi lagai. Ena hoina bikai loi na. Toh aunty uncle khan laga aha sal te aro takhan bi pigeon aro loi kena jabole nimite olop lagai dibo koina moi bosti te ahi kena ase. Toh aji toh moikhan charjun hobo na panchjun hobo ena aunty laga kholar lagabole jai ase. Moi thik etia te kha la bukhi na ase. Rasta bi lobole nai. Ja time te right dukh hobole ase. Lathi. Eh, ka, su to. Atsu ba noi ke, shang, shang, shang. Ash, oi ke, koi le male. Aya. Makse. Zula shewa, kire zula shewa. Kheti ja manu khan. Sude. Ha. Oh, eh, cho. Kola mu jana de. Ah, cho, cho, cho. Inu lum da la kiwo. Shora la. Sabi. Kolar pigeon bukhi kena birai ase. Sangame nang de magi ase. Ayo. Iman bishi jai ase. Chuisa kholar bosta khe yinji ebinda. Eh, de, eh. De, ai, kum sa de, dale. Eh. So. Tu do de. Eh, dale de, nige se de. Eh, so, so, so. Eh, so, so. Sob to kholar lagabole jai ase. Sabi, tate bi manu bishi kheti jai ase. Aiyo. Hai. Moi polai kena najaile, rasta najanibo. Takhan ke khita khita kena polai kena jao. Than, seng thaka la than, eman seng gunda ase. Uncle khan la kheti. Aya. Chile ro. Hey. Eh, dale. Sabi hai. Yate kam kuribole ase aji. Dikhai dibo de, kheti ghor bi hai. Dress ase na. Arak tang nam lobal. Bong na suka yo kan de. Eh, bong na, bong na. Ako de marble yo. Eh. Ya, ma sto. Eh, de mo bulu ma ya. Ai, shi ba zu ban na de. Ah, mo le do. Sa de, marble sa do. Marble. Eh. Oh. Adar han da, jimo na. Eh. Bag chu pa le de. Stang yong jong along da da de. Eh, da da de. Ini iya bag chu pu su de. Tale na lang re. Ab khe zila she etu sung je khe age. Pakya pakya uthai kena etu sukai rakhibo. Dry kuri na rakhi to etu. Bishi uthai kena rakhibo. So, moikhan etia toh colour lagabole shuru kurishe. Bishi dur dur bi nahoi, bishi osor osor bi nahoi. Ena gap tu nai. 4 inch, 5 inch ena, nahoile 3 inch ena gap gap thaki kena eneka lagai. Charta, panchta ena para hi lagai. Ena kurina thik etia lagabole season ase. August date 15 para 25 majot hi kobi na to. Tai shikete kholar. 31, 31 tak aram para lagabo. 31 tak na. Moikhan Yimkhiung manu khan to kholar to bishi bishi lagai. Olop ek dina dui dina to kun para bi nalagai. 10 dina tak bi lagai. Eneka ase de, to aji to uncle aunty nai. To help kura manu khan, khandan khan ahi kena ase, moikhan lagai ase. Sai thakibi de. Bishi dukh pai ase. Iman chutu chutu. Charta, panchta, ena para lagai ja toh kiman dangor lagabo sabi. Aji dui dina buki kena ase. Sob haliwole paribo na nai? Overtaste ase. Ena dagi sagi thaka de kha toh. Overtaste ase. Fake bi na. Asal tu yate para buki bole olop komor aram pabole nimite eneka buki kena lagai ase. Idea dise uncle para. Lagi tu. Ayo, lumshela, lumshela, lumshela lomi. Mukoi khan bi ase. Etia toh bhat khabole jabo, bhuk lagi ase. 12 baji hobole ase. Bhat khabo jai kena. Etu kile ena rakhi ase side te koile toh, chiria khan nohole kiba kibi mokai khan khabole time te manu ase koina khoi khai dibole eneka side te ena rakhi toh. Marang le. Eh, tabe. Ta. Sabi. Bishi sundor ase. Ayo. Gorom ase. Ha, kata ro to. Ha. Moikhan kholar lagai ase. Aro buini toh morcha lobole di ase. Etu khan pakia pakia khan toh eneka ulabole di ase. Upai nai. Ena pakia time te phat loi kena na sukai le uthi jabo. Etia khabo. Kunda pata na. Chungun koi moikhan kotha para toh. Alag Nagamese khan para ki koi moi najane. Chungun over scent bhal ase. Etu khabo. Ye khayega. Ha, chutu ma da. Raja murja de. Ashla. Yang yang im tsu alia. Ya. Bhat khabole ase de, kheti laga bhat khan toh kiman bi mitha ase. So, etia khabole ase de. Ek dina khotom hoise, aro ek dina etia shuru kuribole ase dei. Sabi, aya, pura sunburn hoi jaise face tu. Na, na, pusna, pusna, pusna. Pusna. Thik se pusna ulai jaise. Cho, abu, abu, shang. Wah, wah, wah.